A hoz leir. E Brest ma familh Phulup o prienti a redadek. E randi an eilestach, ni veren pemvar nugens tret Jean Jaurès emaint o chom. Phulup a ambrog ar familh a bez a baoe an distro-skol. Ne on emet c'hwerc'houla, me pleus triara bebzizun gant evreur Yann, bloaz kosor eget tan, hag er c'hoar, Marie, pembloaz. Ur blijadur eo gwelout aneo, bleo melenhol, var strejoù ker Vrest, gant o zichertou redadek, daouvil c'hwezek, daouvil pevarzek, o pleus tridin dan an heol, ar glav, pe an avel fol. Ouspenn da se oa bet savet ur ganaouenn gant skol diwan Brest, a zo eo Phulup gant ar ganaouenn se. Ne baouez ket da gant anei e pepler er randi. A skuizh eo e deuet o klevet anezhañ atav. Ya, tud a zo redadek leun a nerzh ganto. Florence e vamm a brient a redadek ive. Zellet he deus spiz ouzh lec'hien internet a redadek, peseurt kilometr prenañ. Nepell eus pempoul emañ familh o chom, neuze e vo kavet a kilometr tosta evit kousket duze. Zellet o deus ouzh klipou a redadek a laouenin oc'h eskem dirak porzh ar skol gant ar gerenn all. Pegen brao e vo ar gwell e plougerne war lec'h. Ma vo brao an amzer e chomin da gousket dindan an delten a piv war daoust d'ar morien e c'hellfen mont da gouranka. Mal zo war an ol beañ redek dija. Prenet eo a kilometr a cheub ar familh. Me a zougo ar vas test, a Larian. Ket, me vo an hini a zougo ar vas, an hini vi an aon. Eme vari. Te ken bihan ken aonek? Piv a zo e pen a redadek a baoe ar pen kenta? Piv en eus kanet kan a redadek? Men e ye a ouspenn Phulup. Peur bug gale gwelet vo, a roet vo deoc'h ar vas test pep hini de drou, da vari da genta, a warlec'h d'ar botret. Ne vo ket un t-shirt ruz evit pep hini, a nevern. Tor pennoc'h, plouz un ver evit an t-shirt neuze. Nor ket o vont da gen derc'hel mosse, me zo tre da zot ganeoc'h, eme an tad. Da riaoù deg a viz me daouvil trewer, eizvet deiz a redadek, setu ar familh o sevel abred evit mont da redek.